Vaknaðu, vaknaðu, vaknaðu. Anna, farðu aftur að sofa. Ég get það ekki. Heimurinn vaknaður, svo ég vöknuð. Svo nú skulum við leika. Leiktu þið það? Ei. Viltu koma að gera snjókarl? Komdu, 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 svona komdu. Töfraðu fyrir mig, töfraðu fyrir mig. Gert. Þetta gengur ekki lengur. Þetta var óvart. Fyrirgefðu hana. Hún ísköld. Ég veit hvert við verðum að fara.